Przenosimy się bardzo daleko w przeszłość, aż do trzeciego sezonu Lego Ninjago. Nudzi mi się. Mi też się nudzi. Da nam zabrali. Co to jest? To alarm nasz. Teraz szybko zakładajmy maski. Kol, szybko, a ty Zane? Akurat mi się zgubiła. Zgubiła ci się maska? Człowieku! Jak można zgubić maskę ninży? A ty wszystko wiesz siebie nawet. No to prawda, że ja się zgubiłem, ale prawda, nie ma w szafie? To nie ma, sprawdzam, to już miesiąc temu, a to było miesiąc temu! No Boże! Ale zakładajmy też tej maski. Dobra. No, teraz się ustawiajmy. Szyk bojowy. A nie łatwiej już iść do pojazdów? No racja. A jak ninja mają pojazdy? Tylko dwa. No to wsiadajmy. Dobra. W tym czasie w bazie Nindroidów. Ninja się nie spodziewają. Aż tak? Tak. Może przygotujmy się już na atak. Ej, ty! Idź tam, tak, dobrze, szefie. A ty ustaw się tutaj. Będzie ci lepiej strzelać. Dobrze. Tylko, ej no, jesteś silny. Ale nie jesteście to ninja. Nindroidzi. Ho. Dobra. Chodzimy do pojazdów. Dobra. Ej, Kaj, zostaw tu broń. Nigdy. Chcesz, żebym ją rysę? Ale nie chcę, żebym ją rysy. Dobra. Nie mam jak siedzieć. Nie siedź. Idź na swoje miejsce. Zane też idź na swoje miejsce. Ale Cole będzie sam wtedy. Ale jakoś ułożyć swoją broń. Bo on musi to chronić. Miecze też trzeba chronić. Ej, dlaczego się do nas Cole przyłącza? Może dlatego, że wtedy jest szybciej iść na akcję. Nie, wcale, że nie, po prostu nie chcesz się spóźnić. No to też. Tak wygląda pojazd teraz. Jedziemy. Nindroidzi. Wiedzieliśmy. A
zaatakować ich! Piu, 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 piu! Piu, piu! Kol, wyskakuj! Ło! Hehehe, Kol. Taki nie bądź. Nie bądź. Nie bądź, nie bądź, nie bądź. Woohoo! Nidroid! Wajo! Kol, dobrze go załatwiłeś. Teraz my na Kryptora! Ty, Opił! Zain! Ty głupku! Głupek! Kaj! Nie rzucaj się na niego! To było za Zejda! Teraz ja! He, tak się zadziera z ninja! Ha, ha, ha! Zwycięstwo, chłopcy! Ha, ha. Tu, tu, tu.